За башта си Гошка и мајка си Марија. А кешунен, а канаек поздрав, мандаро Петер ме дадеске о Гошкас. Нека велманге будзуралоем са стовесто, ах модат о Гошкас. Си ми душа мошу кардат, месјом вечно ту са даде, да не конте перавел тут. Даде месиом то пихоте джанес, ме дадеске ем да јаке о Маријаке, бат бутике раса амен, канадикен амен. Састе Мернандо Тополчане, кај шунен да тај чаво бутике раса. О Гошка Собаро, ки Булгарија, о журало тај, о бахтало, мечавеса е Петреса Манушен, пераваса е дуирува Андо Тополчане. О Гошка дај, о Петрес, думо думесте, о дуирува Кибаро Тополчане. Бут-бути, керена, баре, баре. Керена одуирува о легендарио Петера Вела, педадеса е Гошкаса. Одуирува командирена састи Булгарија. О Гошка емо Петрес, одуирува Ромален.